Россия почта тен сахасирине асалата нехиле нега оңорор өңөтүн кеңетер. Аны билин почта улеттер пенсияны итене кагыты сурналы түңете тария. Ара сөңөһүн ыйдагы төлөбүрү комуер буллулар. Почта улетигер сонун сүйрөн Екатерина Мосова билисти. Дмитрий Савич Бусарсырда телефонун харчыта битен мектетигер илите тага баалыбыт курдуган. Хата почта улетте төлөбүрү биги терминал нөңө ыдыкпытын сөп диен этен. Соёна рахалла. Так, номер телефона ваш. Мегафон 170. Телефон номера сурулан төлөбүр ахаксон Кыржаскияга тута счет тутарылына. Дмитрий Савич аны пенсияны ылатария келер сырыйга коммунальный өңөбүн төлүү хүкмүн диен этер. Мындык аппарат табылда болот убактара тегерей отун пенсионердер абырын этилип. Билген КМ пенсионердер албактар диэтен такыбаттар социальный үлөттерин көрдөхөлдөр экен. Уот газ ийин төлөбүр кредит налог сирге түхээни ыстырабы кытта почта улеттере жыйасылжан комуер болулар. Жогос терминалга сотовый телефон колбонбут. Онон интернетке кийден адрес талыллар төлөбүр көрүнө ыйыллар. Здесь выбирается управляющая компания. Выбираем, которую нам нужно. Допустим, водоканал, да? Дальше набираем лицевой счет. Далее нажимается. И вводим сумму, сколько там. Сахасиринеги почта салатыгар көрүлдө сылжар сүйүз биен жогос аппараты агалан улустарынан таргаттылар. Анастасия Адамова маятагы баштаамга үлөлөбүтө быданнаатам. Сага өңөнү бастан жон жиктирги истебит онтон билигин терилтелер кытта төлөхүк болбуттар. Генераллар бээлери банна биэка колору телитте мийине көрбүтө жисап анда тугый битегер манда келен тууларын ден төлөбүрү ларын ден. Өңгө саңа көрүңө почта салатыгар эбиллибите икки неделиктен орто. Бүкемигер нелине икки түнчүттан такса арас төлөбүрүн ыттылар. Бүксин кредиттерин төлөтүлөр, налогтары төлөтүлөр, уоттарын, газ, уоттарын, эти себя сеңолорын бартын төлөн уже бору болан көрдүлөр. Саңа келлери бир өтүнөн пенсиялах кыржагыстарга, уанна кыргын эйлектерге ордук табыгыста болон сөп. Аны туран жогос терминалынан жону албыныр, угайылах саналах жон туанар кыхтыра суах. Көрүлдө сылжар касса аппаратыра анал системере көмөтүнөн лелиллер. Екатерина Мосова, Владимир Таюрскай, Гульнара Лукманова, Денис Петров, Саха Тривинетте, Майя Чакускай.